Čaute ľudia, budeme hrať Football Horse Challenge. Ideme. Raz, Dva, tri, raz, dva, tri. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. idem ja. Dobre. To si dáme na bombu. Nie, to. A teraz ty. Idem ja teraz. Šaj. Tak idem ja. Timo. A teraz ideme na branku. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Idem ja. Čo, branku? Áno. Aha. Takže ten míč si podržám tak. A ideme. Pripravíš sa? Áno. Gól mi dal. Dobre. Teraz ideš. Teraz idem ja branku. Si pripravený? Góla ja som dal. Dal mi gól. Teraz ideme na točené. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Ideš ty. Čo? Natočené. Aha. Nechaj mi tú loptu. A tam na branu. Čo? Točené, bran? Áno. Aha. Sorry, bracho, sorry. Ne. Takže ide. Teď ide on. Priprav. A teď ideme pinkovačka. Futbal. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Idem ja. Dobre. Nemáš lop. Ja tu nezvládam. Ty si, ale? Dobre si. Ešte. Ja som vova. Dobre, pinkujem. To milo sa. Oj! Dá mi trochu jasne a skoro bol. Skoro. Fuj. Dá mi jasne. Poď. Ej, môj pero. Fuj. Tak môj vidieť. Jasne, to nie je možné. Dobre, skončil sa. Dobre. A teď ideme parkour, môj obľúbený. A tvoj? Áno. Ideme. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Ja idem. Ideš ty. Natočím. Dobre, parkourista. Poď. Ty vole, ty vado. Teraz idem ja. Dobre, to bude tesné. Nemá zač. Ima na plotine. Teď ide Freddy. Wow, ty vole. On dobre. Joj. Som to dal. Teraz ideš ty. Wow, to
To bolo veľmi tesné. Parkour! Čo si to dal? Parkour. Ešte ideme. Dobre. Áno, fakt bolí mňa. Teraz idem ešte. Dobre, parkour. Čo? Čo? Čo si teraz robil? Čo si teraz robil? Poď. Dobre, parkour. Už to je. Chodź. Pero como muchachos te Peru. Oh, ty vado, teraz idem ja. Parkour! Dobre, parkour. Parkour. Šňura. Čo si teraz robil? Šňura? Toto nie je fér. Si v poriadku? Dobre. Žiješ? Dobre. Teraz ty posledné, potom ja už koniec. Áno, bude koniec. Idem ja teraz posledný. Jura? O, si v pozadku? Áno, len trochu. Ideš teraz ty. Salto! Ideš, parkour! Vyhrali sme! Som vyhral! Jak si vyhral? Ak si vyhral, nevyhral si. A ja som... Dobre, vyhral si. Ani ja som nevyhral, ale ty, ale spoločne. Dajte lajky od Berry, prosím. Dajte lajky. A subscribe!